Japanesch Firma ispace hir éischt Weltall-Missioun. E Mëttwoch de Moien gouf déi zweet lancéiert. Mat u Bord ass och e Rover, deen Date soll sammelen a weider Analyse vum Mound erméiglechen. De Christophe Wantz an d'Julie Thiltges iwwer de Projet, un deem och Lëtzebuerg bedeelegt ass. Two, one, ignition and liftoff. Go flight. Am Space Center am US-Bundesstaat Florida ass e Mëttwoch um 11 Minutten op 7 eiser Zäit d'Rakéit Falcon 9 vu SpaceX gestart. Déi kleng Weltraum-Communautéit zu Lëtzebuerg ass moies zesummekomm, fir de Launch vun der Rakéit ze suivéieren. U Bord ass eng grouss Varietéit vun techneschen Instrumenter, dorënner och e Rover, deen zu Lëtzebuerg gebaut gouf. Den Roboter ass elo an eisem Satellit agepaakt. Mir kucken elo nach regelméisseg ob alles ok ass. An dann a 5 Méint wa mer landen, da fiert eise Roboter um Mound randrëm an e sammelt do Material op der Surface vum Mound op. De Wee bis zum Mound wäert esou laang daueren, well manner Sprit benotzt gëtt. D'Method gëtt Low Orbit Energy genannt. Fir d'éischt ginn e puer Orbiter ëm d'Äerd gemaach, ier eng grouss Ronn gemaach gëtt, sou datt den Orbit vum Mound agefaange gëtt. Wat wierklech spannend ass, dat ass déi nächst Etapp, wann dann de Länder ukënnt, dann hu mer fir d'éischte Kéier ee lëtzebuergesche Rover um Mound, wat eigentlech och eng europäesch Première ass, well bis elo war nach Ni een europäesche Rover um Mound ukomm. De Premier Luc Frieden war och present fir den zweete kritesche Moment vun der Missioun, De Lander gouf vun der Rakéit detachéiert. Am Lander ass ënnert anerem eng Maquette, déi vun engem schwedeschen Artist realiséiert gouf, an och de lëtzebuergesche Rover. De Luc Frieden konnt bei enger Demonstratioun mat der Replik op artificiellem Moundterrain dobäi sinn. Mir hunn e Stéck Lëtzebuerg op de Mound geschéckt. Ech sinn extrem Beandrockt, wat Ingenieuren hei zu Lëtzebuerg vun iSpace fäerdeg bruet hunn, fir e Roboter, en Auto op de Mound ze schécken, deen do Stëbs kann, Regolith kann opsammelen an deen dann den Amerikaner, der NASA, fir weider Forschungszwecker zur Verfügung ze stellen. Dat ass also e ganz grousst Stéck fir Lëtzebuerg. Dat ass eng gutt Kooperatioun tëscht Lëtzebuerg a Japan. Si wëllen um Mound mat Waasser, wat si matbréngen op der Missioun, Waasserstoff an Sauerstoff produzéieren. An dat ass fir si den Ufank vun enger neier Ekonomie och. An dat ass dat, wat iSpace wëll an der Zukunft erreichen domatter. ISpace erhofft sech, Waasser um Mound ze fannen. Et ass hir zweet Missioun, déi drëtt ass schonn a Planung.